Fred Matiang'i. What is your opinion? Fred Matiang'i na wango teba ngani mwachete. Yes. Na indi numwana umwigweli yale. Ikiara na alenge gasi akarangiri wache povoli wache kwa kuchikora. Na chitaka teba ngaya ngalibaga nchiko Ntige mirimo elimbo atalimba kalele limotagete. ande ngalibaga boli abakenya ngamba mbwatesi. Nagendete ko boli abakenya ngamba mbwatesi. Andaga teba rosia basani. Tumboka nyirinda tarentera machibu ngiki orosiri basani. Abakenya bamwe. Ngole ngeso basana bango mwegeranga naro ali tukuli ale roro botende nabwo atali kurujinse machamuranga sanyara kabaga wikana amase umuyiga ngaite boko mwani mama mwabo mfunge umubunga mukoro kigumo chamure Kamau igona agente korosia basani lakini ndeso korosia basani kwae asensemo ya ko ira nene ko se ko bwatira amne liboli kwa boli muske arika Omuske Fred Matiang'i daktari nigaroreka ndega ko mocha serikali mono kigima ase ebintu bere bitatoiga timaitinga mbire bibiri yayo gwanjira na bero bego chiase kolengana chingwana chia yana no chia serikali omanyite trochinera ntwa materi bagaite round yento ngwe wa whatever ni same kiagera bono na ma benefit of doubt na beto muwasiri wecha na nemba manyitinga na kiata kete chiseme Actually, I think he was the first person nerolenge nga kilio koreta CBC. yeah igona bara chimochi kiara onyolenge birengeli biriyata biria cha keretio murobeli oyiga birie timu na bia cha na mengo mna nyombe lyo gwaka cho musingi lilikuwa alimiro musingi wa kolro montondo mwe gocha ko gandrio cho tagoro musingi oli yaro cha komenda chiro muchi ayo chimuino yo busiro muchine kwa na gochimo igobono asobwenge nango tebanga naenda abantu bane bebeno bamwanjete konte bale mbuatese kiagero mate binte bitokurara chai kwimuka lyo kaigo tebanga bana gabono ona alika na president Lazima ora tegerere ground. nande kabo mwanonka nera naintuntu tagete nendo gwa togeritoro yo naintuntu gwa togeritoro naintu kiro kenikia na kitoko kanyola igona boto keganiti ku kanyola naintu buno mugusi na ndito botera namu Nikobona abantu bebe no bate bagutumire ngabano gwikomo bwatesi. no asera ngonte ona ki mubwatesi Okay. na siasa nere yabereke kwa neki wasorongo urago siana mana sabange bagoteba nganza chinde onye tolie sensemo ya Matiang'i onye tolie nseme iganere gende ngocha kerege ku affect ya munyene no kero chenjere inge mneyo nganza chinde itoka bere kwa wese Matiang'i to tabere kwa wese Matiang'i ngocha ku affect ya kale kwa wese wodi yebeno mate kiro muntu na bwate ibirengera libyaye unabona urabe kiesania nde naro gotengia mato atengia mbogo lakini naro ndatenga munaro oje maoni ore abantu abange na bange naro range none studio jika Ketembe TV radio aichama gotenga mate maiki kangagera Kiro muntu nabwate kirengere. kiro muntu nabwate ndongere biroga bere ko mwena go tumuine igo maoni yose nancheire nande to gochaka kubugori yonse okonyora bakana na rasko ora tutuka no be balimo igo ni politics kiro muntu natete karaki Mheshimiwa oni birere kare bikire naro kugendorera magacha naro kwemiria naro kubeke yarara maisoro lenkulira kero mundale ko bwa so Mheshimiwa kubwatira nenkwane iwe we have seen politics here normally in our country but abantu nko egena bare ebyama when you look at ebyama tubwatense ya Kenya na very nationally lakini when you try to look at it nebwate trace get abantu kero Matiang'i abete declare tenga ngo chikubolia na Jubilee some people dismissed felt like inki atare gochira arosi kiama kibwate base gose kibwate genesis ya eri kurwa somo kusi aga chora kwenda se Jubilee. I
Kevone kerengere kiongere what was the idea of coming with Jubilee? A good idea go say na wente ko chane chama kugusia. Buna Steve Arika. Na wate kerengere lio. Aboli chama kugusia. Okay. Lakini advantage mbwate ya Mungu mwikirande. Kama tebia nkyuta chiroboli chama kugusia. Agantebia nini swali ligia. Akanga sababu mukaisanika. Sababu ya magantebia. Ekero muga simeni chai atenete gaboti na for the people. Ikarokarane chama ya Gusii. Yoka ikanyora bajumbe bonse pipa Gusii. Na babere boka. Orusiko yes. Kegera guchaka ko ni chama kurugusii kengima ande moko ni matiangi. Sure. Korokana like yani okwana tribal mama korokana ere tribal na chira usenotisani ko ni ande chama kya UPA. Kya Gusii. Mondo kwa UPA. Ande ko ni ore matiangi. President kurugusii. Kurugusii yes. Pona gacha. Iria kunya goeta liba kali ya tusabete. Aria kanyara gate no kokora kinto gwanchete Tieto kwa ikiamiki Yeah. ikiraewa antonande ba ukura abamwa bali cheni bango mutigera agendo mukutana tai none liba kasa liuti. It's politics. Ane bakamwa chinguru chogo teba ngenere ochukotenera ikiro geki ande bakateba bale komwa ekene ngobono to yade mwenye bantu tari kuisanika akateba ikiama aka Gusii kuna chama. So that's but no take to go. That's showing that that's showing patine you own it. Ati chiga no ne yiga nga ODM. Origeli origini yaringe kurubo ikoyo. Yeah. No nyi 40 people By the way. abanyene kurubo ikoyo. Was matinya chaiga ke goleta? Kurwa se Mungu. Olite wanyeki. Yeah. No ODM. Kito imanyara. Kito mugambe imanyara.